Swama Swama Mahadéwa Sarwa Prani. Ya, terima kasih, Kakak Suara, ya. Jadi, sekarang, Suksma, aturang titiang majeng ring pangénter acara, antuk galah kapica ring déwék titiang. Sané kusumayang titiang Bapak Kepala Sekolah SMP Negeri 6 Mengwi, sané bakti titiang Bapak Ibu Guru miwah pegawai SMP Negeri 6 Mengwi. Asapunika taler para sisia sami sané dahat tresna tur sihin titiang. Sadurung titiang matur, lugrayang titiang ngaturang sesanti pangastungkara panganjali. Om Swastiastu. Angga bagia titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, duaning sangkaning wara nugraha Ida titiang asapunika taler Ida dané sareng sami sampun prasida masadu ajeng iriki antuk parikrama nginep Bulan Basa Bali warsa 2025 ring rahina Soma tanggal 17 2025. Ring pamargi panyinepan parikrama Bulan Basa Bali warsa 2025, mangkin ring SMP Negeri 6 Mengwi, titiang pinaka manggala parwataka acara lungsur parama suksma majeng ring Bapak Kepala, Bapak Ibu Guru, pegawai miwah panitia tur sisia makasami sané sampun samuyut mamiletin ring sajeroning pamargi Wimbakarma Bulan Basa Bali ring SMP Negeri 6 Mengwi. Titiang ring galah sané becik puniki ngaturang pangampura yéning wénten kaprada sajeroning pamargi Bulan Basa Bali puniki wénten sané nénten manut ring arsa, nénten lali titiang nglungsur agung pangampura. Pinaka pamuput atur, lugrayang titiang ngaturang parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Ida dané sareng sami, parikrama salanturnyané inggih punika sambrama wacana saking Bapak Kepala SMP Negeri 6 Mengwi, indik muput parikrama Bulan Basa Bali sané kapitu sapisan wantah projek unggulan. Majeng ring Bapak, Ibu. Ya. Ya. Matur suksma ring galah sané kapaica ring déwék titiang. Sadurung nglantur matur, lugrayang titiang ngaturang pangastungkara pangayubagia. Om Swastiastu. Bapak Wakil Kepala Sekolah lan staf pimpinan SMP Negeri 6 Mengwi sané wangiang titiang. Ibu, Bapak, guru lan pegawai sané wangiang titiang. Alit-alit para sisia makasami sané tresna sihin Bapak. Sakadi napi sané sampun katuruningayang wau olih pangénter baos, asapunika taler olih manggala prawataka, ring rahinané mangkin puniki jagi kalaksanayang pamuput utawi panyineban parikrama Bulan Basa Bali kaping pitu warsa 2025. Sadurung Bapak puputang utawi Bapak sineb, wénten Makudang-kudang jagi kauningayang Bapak lan pinunas Bapak majeng ring Ida Dané sareng sami. Pamekas alit-alit para sisia makasami sané tresna sihin Bapak. Sakadi napi sané sampun kacingak, sané sampun kasarengan ring sajeroning pamargin makudang-kudang wimbakara ring sajeroning parikrama Wulan Basa Bali kaping pitu warsa 2025 puniki sampun mamargi antang labda karya sidaning don. Duaning sapunika, ring galah sané becik puniki, Bapak ngangganin lembaga ngaturang suksmaning manah pamekas majeng ring prawartaka karya lan pangromba sami, lamakané pamargin parikrama Wulan Basa Bali puniki prasida mamargi antang labda karya tur rahajeng. Ring sajeroning ngamargiang wimbakara sinah sampun wénten sané polih ngabeyanti, wénten sané nénten polih utawi durung ngamolihang jayanti. Duaning sapunika, para pamilet sané sampun ngamolihang jayanti sané jagi kauningayang malih jebos, yén basa Indonesia Bapak, sampunang terlalu berbangga hati. Tanggung jawab untuk melestarikan, mengembangkan basa, aksara, lan sastra Bali wénten ring pundak alit-alit makasami. Sapunapi antuk ring sajeroning mawaosan sawai-wai sarahina-sarahina nganggén basa Bali sané becik lan sané patut. Mangda alit-alit prasida mabasa, mabebaosan nganggén basa Bali sané patut lan becik. Nah, niki perlu pisan puniki alit-alit nuwagedang raga, mlajahang déwék, mangdané prasida ring sarahina-rahina napi malih ring nglarayang parikrama adat puniki. Jadi panca yadnya sinah sampun ring sajeroning pamargian upacara upakara yadnya puniki sinah nganggé bebaosan basa Bali. Mangdané alit-alit makasami puniki napi wastané? Lek, tan juari. Napi malih aab jagat sakadi mangkin basa Baliné nyansan-nyansan rered. Duaning sapunika, guru wisésané makudang-kudang usaha sampun kamargiang. Iraga dados krama Bali patut ngelebang, patut ngorgiang, patut ngelimakan basa, aksara, lan sastra Bali punika. Sanggup napi tan alit-alit makasami? Sanggup napi tan? Nggih. Sampunang bebaosan rakyat sanggup. Nanging palaksanaannyané. Ika kapertama, kaping kalih, alit-alit para sisia makasami sané dahat tresna sihin Bapak. Sané durung ngamolihang jayanti sampunang sebet, wénten galah malih jagi nyarengin Wimbakara, wimbakara ring sajeroning ngamargiang parikrama Bulan Basa Bali warsa sané jagi rauh. Saking mangkin mangkin, saking mangkin alit-alit makasami mautsaha nelebang malih. Lan pinunas Bapak, mangda sampunang ring sajeroning ngamargiang parikrama Bulan Basa Bali manten alit-alité melajah basa Bali. Tunas Bapak ring sarahina-rahina mangda biasa mabebaosan nganggén basa Bali sané becik lan sané patut. Nika né kaping kalih. Né kaping tiga, alit-alit para sisia makasami sané wangiang titiang lan tresna sihin titiang. Sané pinih utama puniki ring sajeroning kauripan iragané, sapunapi antuk iraga sareng sami puniki mautsaha mangdané jagaté setata resik. Asapunika naler ring sekolah. Niki tugas Bapak majeng ring alit-alit makasami. Disiplin lan tanggung jawab. Niki mapaiketan sareng proyek penguatan profil pelajar Pancasila. Sapunapi antuk iraga sareng sami pamekas alit-alit para sisia, mangda biasa puniki disiplin lan tanggung jawab, riwus ngajeng, riwus minum-minuman puniki, mangda luung utawi sampah punika kagenahang ring genah sané sampun kacumawisang, inggih punika ring tempat sampah sané sampun kasiagayang. Iwau Bapak keliling, akéh pisan ngambil sampah sané maserakan ring lorong-lorong, ring tangga, ring depan-depan kelas. Napi malih wau Bapak nureksain ring ajeng kelas 9A punika, jorok pisan punika. Tunas titiang malih jebos, alit-alit, pamekas kelas sia lan kelas-kelas sané lianan, mangda nureksain malih keresikan kelas alit-alité. Nika. Raris ring sajeroning ngamargiang parikrama Bulan Basa Bali puniki, sinah sampun wénten sané sami pastika mamargi sané becik. Duaning sapunika, ring galah sané becik puniki, satios Bapak ngaturang suksmaning manah, pamekas majeng ring pawartaka karya lan pangrungguh sinareng sami, lamakané pamargin parikrama Bulan Basa Bali kaping pitu warsa 2025 puniki prasida mamargi antar labda karya sidan indon. Lan nénten lali Bapak mewakili lembaga nunas agung pangampura, menawi ring sajeroning pamargin Bulan Basa punika wénten sané ten manut, wénten sané singsal, wénten sané iwang, nika Bapak mewakili lembaga nunas agung pangampura. Inggih, alit-alit para sisia sinareng sami sané tresna sihin Bapak. Ring galah sané becik puniki, Senin, tanggal Masehi 17 Fébruari warsa 2025, pamargin parikrama Bulan Basa Bali kaping pitu warsa 2025 ring SMP Negeri 6 Mengwi, Bapak sineb antuk ucapan Om Awighnamastu Namo Sidham. Malantur, duaning ring galah puniki sapisaning mungkah pamargin projek penguatan profil pelajar Pancasila, Bapak nunas majeng ring alit-alit makasami, mangdane nglaksanayang sapunapi polah-polih pamargin projek penguatan profil pelajar Pancasila. Para dangat acarya utawi guru-guru alit-alit sampun ngrencanayang, sampun makarya modul sane jagi kamargiang nika wenten tetiga, wenten tetiga tema utawi napi wasane? Tiga murda, tiga tema, inggih punika kapertama, kewirausahaan, sapunapi antuk alit-alite mangda biasa puniki memanajemen perekonomian, mangda alit-alite literasi, literat ring sajeroning kauripan. Minakadi alit-alit ring sajeroning tema kewirausahaan, wenten sane makarya sanganan, wenten sane makarya inum-inuman, lan sane tiosan urusan. Sane kaping kalih inggih punika matema Bhinneka Tunggal Ika. Sapunapi antuk iraga sinareng sami mangdane saling asah, saling asih, saling asuh, menjaga persatuan dan kesatuan, malarapan antuk menjaga kebinekaan iraga sinareng sami dalam kerangka Negara Kesatuan Republik Indonesia. Sane kaping tiga matema rekayasa lan teknologi. Ring tema rekayasa lan teknologi punika, pihak sekolah berharap kepada anak-anak semua, bagaimana kalian mengelola, menerapkan atau merekayasa teknologi dalam pengelolaan sampah. Jadi, merekayasa teknologi dalam pengelolaan sampah dimulai dari memilah sampah, kemudian menempatkannya di tempat sampah, lalu dikelola lebih lanjut melalui rekayasa teknologi. Harapan Bapak jangan hanya di proyek penguatan profil pelajar Pancasila saja melakukan pengelolaan sampah, namun setiap hari, seperti apa yang Bapak sampaikan tadi, disiplin dan tanggung jawab kita semua. Sampahku adalah tanggung jawabku. Nanti kalau Bapak lihat ada yang sembarangan membuang sampah, Bapak akan ambil tindakan tegas. Supaya kalian terbiasa, terbiasa bertanggung jawab dan disiplin dalam pengelolaan sampah. Paham, anak-anak? Paham? Yang di bawah paham? Sanggup untuk melaksanakan? Malih pisan, sanggup melaksanakan? Dengan ada kesanggupan itu, mudah-mudahan bisa diwujudnyatakan. Oleh karena itu, dengan mengucapkan Om Awighnamastu Namo Sidham, pada hari ini, Senin, tanggal 17 Februari 2025, kegiatan proyek penguatan profil pelajar Pancasila SMP Negeri 6 Mengwi Bapak nyatakan dibuka secara resmi. Demikian, terima kasih atas perhatian kalian semua dan mohon maaf apabila ada hal-hal yang kurang berkenan. Bapak akhiri dengan aturan parama santi. Om Santi, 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 Om. Parikrama selanturnyane, pakeling indik sang sane ngambil Jayanti ring Wimbakara Bulan Basa Bali, sane kalaksanayang ring SMP Negeri 6 Mengwi. Kategori peserta lomba kelas khusus. Lomba pidarta. Juara 1 dari kelas 7D atas nama Ni Made Artika Yunda Ayu. Juara 2. Juara 2 dari kelas 7E atas nama Kadek Nadia Hokmi Dalama. Juara 3 dari kelas 7F atas nama Luh Gede Widi Prameswari. Kategori peserta lomba kelas 8. Lomba pidarta. Juara 1 dari kelas 8D atas nama I Putu Bagus Wida. Juara 2 dari kelas 8C atas nama Ni Putri Citra Junita. Dimohon perwakilan dari kelas 8C. Juara 3 dari kelas 8B atas nama I Gede Wasita Margatara Parangasta. Kategori peserta lomba kelas 9, lomba pidato. Juara 1 dari kelas 9B atas nama Komang Ayu Bintang Mutiara Sari. Juara 2 dari kelas 9E atas nama Ni Putu Nanda Ayu Gunawan. Juara 3 dari kelas 9C atas nama Ibu Ayu Manik Sugi Ayu. Dimohonkan untuk Bapak Kepala Sekolah untuk menyerahkan piala. Kategori peserta lomba kelas 7, lomba lagu pop Bali. Juara 1 dari kelas 7B, Ni Putu Amelia Pratiwi. Juara 2, 7E, atas nama Kadek Kaila Andi Maharani. Juara 3, 7C, Ni Kadek Rizky Pratiwi. Kategori kelas 8, lomba lagu pop Bali. Juara pertama dari kelas 8B, Ni Kadek Rizky Chandra Maharani. Juara 2, 8F, atas nama Lis Ayu Rahmita Putri. Juara 3 dari kelas 8E, atas nama Nur Putu Untara Ayu Putri. Kategori kelas 9, lagu pop Bali. Juara pertama dari kelas 9B, atas nama Ni Komang Ayu Agustini. Juara kedua dari kelas 9E, atas nama Cantika Putri Sibarani. Juara tiga dari kelas 9C, atas nama Putri Eka Saraswati. Diharapkan untuk Bapak Wakil Kepala Sekolah untuk memberikan piala kepada kami. 9C, Ibu minta perwakilan 9C. 9C perwakilan, ketua kelas 9C, ketua kelas 9C. Kategori peserta lomba kelas 7, lomba satria. Juara 1 dari kelas 7E, atas nama Ni Putu Kinara Sugianti Putri. Juara 2 dari kelas 7A, atas nama Ni Kadek Dewi Ayu Arsari. Juara 3 dari kelas 7B, atas nama Juara pertama dari kelas 8A atas nama Putu Santi Sundari. Juara kedua dari kelas 8C atas nama Ni Made Dwi Okta Cahyani. Juara ketiga dari kelas 8B atas nama Ni Rai Tantri Putri Utami. Kelas lima, lomba kesatria. Juara pertama dari kelas 9E atas nama Juara kedua dari kelas 9B atas nama Ni Putu Ratna Kusuma Dewi. Juara ketiga dari kelas 9B atas nama Ni Kadek Sri Wartini. Kategori anak kelas tujuh, lomba pertama. Juara pertama dari kelas 7C atas nama Eka Yusma Dewi. Juara kedua dari kelas 7B atas nama Dewa Putri Andika Sari. Juara ketiga dari kelas 7B atas nama Ni Made Tia Aura Danu. Kategori kelas delapan. Juara pertama dari kelas 8R atas nama I Gusti Ngurah Putri Raka Sudana. Juara kedua dari kelas 8A atas nama Juara ketiga dari kelas 8B atas nama Ni Kadek Rafika Dewi. Kelas 8B. Perwakilan dari kelas 8B. Kategori lomba kelas sembilan. Juara pertama dari kelas 9B atas nama Ni Putu Dipa Mutia Sumari. Juara kedua dari kelas 9B atas nama Ni Kadek Dian Pragina Dewi. lomba puisi. Juara pertama dari kelas 7B atas nama Agustia Arya Krisna Prawangsa. 7B, 7B atas nama Agustia Arya Krisna Prawangsa. 7B. Juara kedua dari kelas 7E atas nama Ratu Anggun Yuni. Juara kedua dari kelas 7B atas nama Dea Yuda. Lomba puisi kelas 8. Juara pertama dari kelas 8F atas nama Gusti Nyoman Bangkit Putra Sandiana. Juara kedua dari kelas 8E atas nama Ida Dewi Rastiarani Putri. Juara ketiga dari kelas 8C atas nama Ida Ratna Dewi Ardiawati. Kelas 9, juara pertama dari kelas 9B atas nama Ni Putu Gita Erlina Putra. Juara kedua, kelas 9E atas nama Ni Putu Ayu Sinta Putri. Juara ketiga, 9B atas nama Ni Kadek Putri Sari. Kepada Bapak Ibu sidang pelayanan dipersilakan untuk ke depan. Kategori lomba lunak aksara kelas 7. Juara pertama dari kelas 7B atas nama Mila Putu Ayu Wijayanti. Juara kedua dari kelas 7B atas nama Dewa Ayu Putu Ayu Wijayanti. Juara ketiga dari kelas 7A atas nama Putu Ayu Kurniawan Ayu. Kategori kelas 8. Juara pertama dari kelas 8B atas nama Luh Putu Widya Wijayanti. Juara kedua dari kelas 8A atas nama Luh Putu Padmawati. Juara ketiga SMA Omah Aldi Saputra. 8C, Omah Aldi Saputra. Kategori kelas lima. Juara pertama, 9A, atas nama Ni Kadek Suci Andrea Putri. Juara kedua dari kelas 9C, atas nama Ni Kadek Putri Setianti. Juara ketiga dari kelas 9B, atas nama Eko Saputra Adi Wibowo. Peserta lomba berkelompok B Bangalore. Juara satu, kelas 9B, 9C. Kelompok kelas 9B, 9C. Atas nama I Putu Adi Setia Wibawa, I Made Nanta Yudiarta. Dipersilakan maju ke depan. Juara kedua, kelompok kelas 8A dan 8B. Akbar Mahendra Putra, dimohonkan untuk maju ke depan. Juara ketiga, kelompok kelas 8E, 8F. Kelompok kelas 8E dan 8F. Untuk Ibu Bambang, dipersilakan maju ke depan. nomor 7, atas nama Alif Suarnata, kelas 9C, dipersilakan untuk maju ke depan. Diaksesi pihak konter dalam rangka Warta Bahasa Bali ke-7 tingkat Kabupaten Badung. Atas nama Alif Suarnata, kelas 9C, dipersilakan untuk maju ke depan. Alif Suarnata. Alif 9C. Berikutnya untuk lomba gegogan. Baik, anak-anak, mohon perhatian. Malam ini juga akan diumumkan untuk lomba gegogan. Nih, untuk lomba gegogan kelas 7. Untuk kelas 7, untuk juara 1 diraih oleh kelas 7B. Silakan perwakilannya maju. Silakan perwakilan kelas 7B maju ke depan. B, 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 B. Maaf, maaf. Untuk kelas D-nya juara 2. Untuk juara 1 diraih oleh kelas 7F. 7F. Dan juara 3 diraih oleh kelas 7C. Kelas 7C perwakilannya, silakan. Baik, lomba gegogan untuk kelas 8. Tolong perhatiannya. Juara 1 diraih oleh kelas 8B. Silakan perwakilan kelas 8B. Juara 2. Juara 2 untuk lomba gegogan diraih oleh kelas 8C. 8C, silakan perwakilan. 8C. Dan juara 3 diraih oleh kelas 8E. 8E, silakan maju. Untuk lomba gegogan kelas 9, juara 1 diraih oleh kelas 9C. 9C. Juara 2 diraih oleh kelas 9B. 9B. Dan 9B, 9B. Dan juara 3, ternyata siapa juaranya? 9B. 9B, silakan tunjukkan. Kami mohon Bapak. belakang.